päkapikk Peep muinasjutumaal. Jõulupüha teel anti päkapikk Peebule ametikõrgendust. Temast sai muinasjutumaa sussi päkapikk. Muinasjutumaa oli küll Peebu meelest muinasjutuliselt kaunis paik, aga ega ta kohalikku rahvast kuigi hästi tundnud. Lapsepõlvest mäletas Peep küll lugusid punamütsikesest, lumivalgekesest ja tuhkatriinust, aga silmast silma polnud ta nende tegelastega kohtunud. Peebu eelkäija, päkapikk Aadu, kes sügisest alates maitses rahulikku pensionäripõlve, kinnitas, et tegelikult on muinasjutumaa elanikud kenad tegelased, ainult et iga ühele tuleb läheneda ise moodi. Näiteks lumivalgekesele ei tohi kunagi sussi sisse panna õuna, eriti veel punapõselist, sest tüdrukul on siiani meeles kurja kuninganna toodud mürgitatud õun. No, Jarra Puntsel, sellega on hoopis segased lood, sõnas elatanud päkapikk Aadu. Aga mis seal ikka, sina, Peep, oled noor ja tugev päkapikk. Küllap sa pika peale harjud ja saad oma tööga hakkama. Päkapikk Peep vaatas masinapargi üle. Garaažist võis leida igasuguseid sõidukeid. Alates tillukesest tõukerattast ja lõpetades kosmose laevaga. Tõukerattaga polnud muinasjutumaal midagi peale hakata. Niisiis valis Peep jõuluvedudeks välja võimsa maasturi, mis kandis nime Turbo Rudolf. Peep viskas suure maiustuste koti pagasiruumi ning pani autole hääled sisse. Turbo Rudolf sööstis tuule kiirusel läbi tohutu metsa ja peatus väikese majakese lähedal. Päkapikk märkas kohe, et ühel aknal seisis kena punase mütsikese kõrval sama värvi toatuhvel. Nii see pidigi olema, sest tegu oli ju punamütsikese koduga. Pikemalt mõtlemata torkas Peep sussi sisse maitsva mandlikoogi. Läbi lume ukerdades jõudis päkapikk peatselt auto juurde tagasi ning põrutas otse maid tuhkatriinu poole. Tuhkatriinu akna leidis ta kohe üles. Sellel seisis väike kristallkingake, millesse mahtus mandariin hädavaevu ära. Lumivalgekese sussi sisse jättis Peep šokolaadi tahvli ning lisas veel 7 šokolaadi nööpigi, sest ega pöial poistegi suud ole seinapraod. Turbo Rudolf oli väga kiire auto ja päkapikk Peep jõudis ööjooksul maiustusi viia 70 muinasjututegelasele. Ilma sussi šokolaadita oli jäänud ainult Rapuntsel, kes elas kõrges tornis, millel polnud ust. Peep oli küll õppinud ka mägironimist, kuid tornisein oli selleks liiga püstine. Päkapikk potsatas kurvalt lumehange istuli ega teadnud, mida ette võtta. Korraga märkas ta metsa tagant lähenevat kuuma õhu palli, mille korvist hüüdis talle tundmatu printsess. Tere, päkapikk! Tule minu juurde! Lähme koos Rapuntsli akna taha! Peep pruttas tulist jalu printsessi juurde ning õhupall tõusis rõõmsalt üles torni aknani. Päkapikk leidis aknalt ilusa lipsukesega tuhvli ning pani sellesse kohe mitu marmelaadi kommi. Rapuntsel pidi ju nii kaua vesise suuga ootama. Ka tundmatule printsessile jagus päkapikul veel maiustusi. Suur tänu abi eest, lausus Peep printsessi kätt surudes. Kes sa oled, ilus neiu, ja kust sa tuled? Mina olen printsess Pauline ja ma tulen sellest samast muinasjutust, milles sinagi tegutsed, vastas printsess naeratades. Sellest muinasjutust, mis algab nii. Jõulupühade eel anti päkapikk Peebule ametikõrgendust.